may pagpanakil ka, honey. Sa bali manan apang madayaw, tinakunod mo. Wan, honey. Ngamne, narabyan tayon nga agawid. Isa nagpakadak adagos ka ni amigo. Gob! Apo! Igam Ken Bileg. Alpasan na nakapagsalita tayo ti cellphone, boss. Imay kami adagos dito opisina yung. Kita lang ang makaumayag iti daytoy apasdak negosyo yo. Kaslawan ti opisina dito'y bismin. Kasta unay pa nagpataray ni Gasparitay. Gaspar, Idong, adabaro ang misyon nyo nga ited ko kada kayo. Gunggunaan kayo iti dakkalagata no masarakan nyo ti pagnanaidan ni Mr. Cheng. Mr. Cheng? Apay, boss. Anya ti kayat yung aramidan mi. Patayon mi ni Mr. Cheng. Apaya kaslalangam ti tinupkawan ti ulag, Gaspar. Di mo ibaga mabutang ka kay ni Mr. Cheng. Dumngeg kayo anasayat. Jack imbaga patayan nyo ni Mr. Cheng, Gaspar. Sapulin nyo ti paglamlamangan na. Sika ngamin, Gaspar. Sabali ti pagaw-awatan. Kalpasan na masapulan nyo ti paglamlamangan na, isunto ti panangibagak, iti sumaruno nga aramida nyo. Talaga asaan mo nga mo ti agpatara iti na inayad. Kasla kanayon kang agdardaras. Tapno nadadaras ta amakadanon ijay balawas idong. Alayo da jay. No taga balawas ni Mr. Cheng. Kaya't nasawan ngagamamuda ki ni Mr. Choi. Nabayagan nga awan ti damag tayo ki ni Mr. Choi. Saan tayo nga mo no si bibiyag pa eh? No nakalasa titipan nakapaltog na iti. No saan nga aglamlam mang iji Manila? Nya kaya, Gaspar. Nakapagpagas ti panagmanayom. Sa kilaat nagpreno ka. Malakip ko, Idong. Nangag ko ti panakisyarita ni Boss Kinilyon iti cellphone. Adda ka no nilyon amang sapsapol ki ni Mr. Cheng. Sa ibaon na taasapulan ni Mr. Cheng iji balaos. Anya nga tati agay ay ayam iti panunot ni boss. Gob, ni Engineer Morgan mati sa nga iliw a kinuyog dagiti pulis. Jack na bigbigadago si tay. Impakpaka sinakanyak ang mapadubusan na kuman nga agawi di ti lugar na. Awan ka no ti maganap dahil ti panaguray di ti smarono abilin ni Mr. Cheng. Sa dino nga minti ayan ni Mr. Cheng. Awan ka no di ti pagilyan. Aday ti balasing tao. Saan nga inamin ni Engineer Morgan a black sand mining ti ginagarada iti Alibago. No saan nga agminas ti panggapda. Anya nga ti pangusaranda kadagiti heavy equipment. Kanada pa'y barko. Amok nga agul-ulbud lang na diyang engineer. Pinalubusa kita na pumanaw. Ngam agtalinaed dagiti heavy equipment kan ti barko. Kasano nga rodin dagiti piloto ken kapitan ni ti barko, Gob? Isulat agbati pa lang. Ngam no kayat damatan ti pumanaw. Palubusa kita. Tinapatag kanyak. Sandan nga ituloy ti panggap da. Tadyak iparubos ti panakaminas ti baybay. Anya ti kunam, Mr. Polanco. Pumanawan ni Engineer Morgan kan dagiti tao na
Kat dagiti heavy equipment kan barko. O, saan? Sana mabalin na di matuloy ti Black Sand Mining. Oh, masapo lang masarakak ni Mr. Cheng. Rod, Oh, asino ni Amanda. pinasarita mi ti cellphone mo? Takas lang makapungpungtot ka. Maipanggap ka di iti Black Sand Mining data. Kunak man no sana na matuloy. Tasan nga manugot. Di na pan kinasarita ni General Villarabas. San ka man na makibibiyang, Amanda? Ket? Iramraman nak nga rod akapungtot? O di saan no saan? Ikanak nga rod iti kwarta. Tapno makapanaw akong ditoy. Nagdakkel na balay, Edong. At day ti bakras ti turod. Lalawa apata di ti baba. Ken at dan iti bukod a resort. Saan mo ka di amadlaw dagiti nakadado a lalaki? Nabibilag dagiti armasda. Nakabutbutang asarkan. Unak manusan mo nga mo ti mabuting, Edong. Saan ka namang sutilpay? Delikado. Amangan numadlaw data. Kat agatap da adakas ti panggapta. Nanya nga minti imayan ta dito eh. Ang panagkunak. Napak nang lakit diti akin kukway ti daytoy. Talaga na baknang. Asino nga tati mabalinta pagdamagan? No asino ti akin kukwa iti daytoy? Edong, kumita kay tidak kelarwangan. At darumrumwar alugan. Nagpintasan. Nanginilaki ti dayjay. Amangan no ti akin balay ti akin lugan. Pagandaram ti lugan, Gaspar. Nalimod asurutan ta ida. Juan, no sa dino ti papanan na, masapol amaamuan ta. Kumusta, amigo? Nakasarsaritak ni Chato kabayatan ti panaguray ko iti papanaw ti sangailim. Nalpasamot na ti problema medyo alibago. Saan pa Pumanaw nga agpaison ta Engineer Morgan nga agbati dagiti heavy equipment. Kat ti bargo? Awan samot ti karga na. Putno reta, amigo. Plano ka pa ipanit ti motor pool dagiti heavy equipment. Alright, nalawa matilikod. Jack Polos naman. Malaksid ka ni General Villarabas. At apay sa baling ag interes amang mina si Tigi ti baybay dito Santa Barbara. Banaga Jack may palubos, amigo. Malagip mo pa'y siguro idinagpakuyog akken kay ti panakisaritak ka ni General Villarabas. Saan na kanong amo ni Mr. Cheng? Saan ka di Apollo saan nagpakpakita? Wino makasarita la ko ma? Tapno palubos sa mga agminas no bilang. Amo na siguro adyak yung manugot. Hindi palutputak ti Mayor ti Alibago, kan iya binuangan, awan kanomat, nagisarita ka na ko na. Amangan no agul-ulbud dalaang, amigo. Amom nabilag ti kwarta. Ura no bilang impalubos dagiti do ang Mayor ti panagupira ti Black Sand Mining. No siyak, Jack ipalupos. Napingat ti pananglapid ko iti sino man ngagpanggap amang dadaal iti nakaparsuaan. Hello, ma'am.
Ha? Un ma'am, okay lang. Busy nga ni Gob. Isuasan na kayo masungbatan. Un ma'am, madamati pa nagsarsarita da kini Sir Galvante. Nasayat nung kasta, ma'am. Talaga nga nasingad na nga gayam. Iso ka na yun, tipan nagsarita da. Ay, uwan gayam, ma'am. Pumanaw ka nun da Engineer Morgan, di Alibago. Ay, talaga, ma'am. Sa narumba nga dadaulan dati igit ti bay-bay. Kaputi Black Sun Mining. Wan ma'am, gusto kayo. Talaga natibkar ti pangadang ni Gob. Amang salaktib ka dagiti pagbaknangan ti probinsya. Wan ma'am. Ma'am aya. Pagkalmaan niyo lang tarik na yo, di kagdandan ako na eh. Ay, awan day ta, ma'am. Saan ko baybayan ni Gob? Urayan niya't papasamak. Aglasap na pa yung muna itibirabaw ti bangkay ko. Sakbayan ni Gob. Kasta, ma'am. Pumiso, magkatawa kayo, ma'am. Ay, talaga, ma'am. Saan ko baybayan ni Gob? Kunak tupay. One mat, ma'am. Wan, kastama, magkatawa kayo, mat. Kanayon natin pa nagdandanag yun. Wan, kasta ti rumbang, ma'am. Talga din yung mati pa kinakam yun. Diyay kanayon nga baga ni Gob ka na kayo. Pagkalmain nyo lang tarik na yun. Di ka nagdandanag. Pagkawin nyo dito nervyos yun. Sige nga ro din, ma'am. Ang mga makasingaak ka na kayo. Sige, ma'am. Okay lang. Bye-bye. Ay, anyan lakit din ayan ni ma'am. Kanayon lang ang dandanag. Nasayat mo timawag. Napagkalmak man ang trik na. Nasurokan amay sa nga oras nga oray ta. Iti iruruwar dagiti simrek iti balay ni Mr. Choi. Dito'y gayam pinagturungan da, Gaspar. Agam amo da gayam kini Mr. Choi. Ni nga ta Mr. Ching dayjay. Anya ti amok. Awan mo tinakadamagan ta. No ni Mr. Ching takin kuko iti dayji dakkel abalay. Kaputagan an natalayang idong. Narigaten. Numakadlaw da maipasubot tapay ang makirangit. Nagadupay mo't nga rod ti pasurot na. Katdwa talaan. Buon gayam. Saan pa'y ngay mawag ni Boss Rod? Isulakit ti tagur oray ti awag ta. No awan tinapintas ang may padamag tagan ko na. Sigurado, pagungtan na talakit din ni Boss. Apay si katimawag kanya kidong. Ayan ni Gaspar. Saan na may batan ti Manabela? Tamang ano kilat arumwar dagiti urayan mi iti balay ni Mr. Choi. Anya ti kadayo dita. Ni Mr. Ching ti pabirbirok ko kana kayo. Dito iti nagturukan ti atapan mi kini Gaspar. Ngakin kuko ay ti dakkel abalay iti bakras ti turod. Ngam saan may asigurado? No da ito ni Mr. Ching. Mabit lang. Kahit nasa wunda ito agam-am mo da Mr. Ching kan Mr. Choi. Nabsugak, inimas ko tilinoto mapinangrabyan tayo. Ura ni Samantha, indayaw na ti kinalay mo nga gluto.
Nagtinulong kami iti katulong. Saan ko binukudan tinagluto? Tinulungak lang ang nagtimpla. Ala, kabayatan ti panagpalpata. Agsarsarita tapalay. Kat, kumusta tinagmalama pa nagtrabaho medyo Kapitolyo? Adulat ti trabaho. Saan amaw awan ti problema. Pagingay ta, agtintinulong pala ang nagiti pulis ka nagiti soldado, amang berbero ka nagiti nagtagya armas sa rimmaot iti alibago. Adanda ni nakaisag makam, honey. Agnernerbyusak tunggol malagip ko ti amin. Kanayo nak ang naka-bulletproof vest. Marikat ti saan ngagsakboy. Yore pa'y adda ni Chato kan nagti police escort ko. Ador, Kasmay sa gobernador, natural lang ngagpagkatipyag ko. Ngam saan dak ang mabutputang. Ipatungpal ko noan niya tirumbay. dahito lang di mabaling ko asawan. Ikarkararat ko, asapay kumatakan na yun asalwadan na ka ni Apo Diyos. Boss, dakkel ti atap mi kini Edong. Ani Mr. Cheng takin balay iti dayjay. Kan agam amuda kini Mr. Choi. Ngam saan ka di ama atap anat tayo ni Mr. Choi? Or-orayek ti awag ni Leon. Ngam sigon kini Engineer Morgan. Adda ka no ibalasi taaw ni Mr. Cheng. Asino nga ro dayjay nakita mi boss? Amang ano ko na maladay jay nga engineer na ita, boss. Noon niya kiti tararamidin ni Leon tad di mo lag-report kanya kon. Amang ano awan pa'y tinapintas ama ipadamag na kada kayo, boss. Nalawa a syudad ti Manila, apagbirukan ni Leon. Ngam kaslal yon nga listo nga gunggunay, napartak. Napanagnakan nyo matidinlamangan na dagiti pulis. Saan ka di? Naibayag kan sakit di balay di Ingrid, Virginia. Imun una kami pa'y kanit Chato si Mangpal. Gob, kasta kami nagiti babay. Saan da may ibusan iti pagtutungtungan. Paset na amin daytan, Chato. Ado ngamin dagiti napatag ang nagsasaritaan mi. Kasto tinasaya atani. Saan ka ngagtaltalinad datan iti balay? Oh, excuse me, Gob, madam. Mapanak lang ang ginanay ti computer room. Sige, Chato. Sige, Chato. Amo mahani. Napintas dagiti panggap ni Ingrid, babaon ti foundation. Taado dagiti rumbang a matulungan. Tinangisit afan. At damano ni ti kalsada iti malikodan ti balay dako. Anya ti kaadda damanan tita. Chato, sabi nga gawid ka. Mangrabi ka pa dito eh. Gob, Pwede tanangin si Tavan. masansanday tanangisit afan iti likod ti balayo. Mabitlang. Awagak ti may sa karagiti police escort. Pasitaan na ragiti naglukan itinangin si Tavan. Igam kan bilay. Tinangisit avan. At damanan iti kalsada malikodan ti balay dakob. Salbag. Nyati ka adda damanan tita. Chato, sabi nga gawid ka. Mangrabi ka pa dito eh. Gob,
Papalitan ang isitaban. Wan nga rod. Masansan dayta avan iti likod ti balayo. Mabilang. Awagak ti may sa pulis escort ko. Tas taan da nagtinaglugan iti nang isitaban. Wana ko, awagan nyo itan. Ngam, nasaysayahat numapan ko danunan. Tamatulungak idan no kas pangrigan. Oresanan. Makaamon ni Rodor kanda iti kakadwana. Oh, sige nga Rodob. Asus, sabag ti kasi. Rodor, mapanyo kita ang tinakaparada ng isitaban iti likod ti balay. Nakita mo iti monitor ti CCTV camera. Tachay niya ko. Ano Masansan ti pa nagparada dayta nang isit ang van iti likod ti balay ta ko ba? Anyat gagara da dita. Oh, pagyam anak. Nakaawag kami na iti bakap. Basta una hindi parada si taray tilugan. Nakasano? Insiwat mo ti sarsarangon mi. Masapo lang makamatan mi ida. Talaga pinapaggasdan tinagpataray. Paltugan na kami na. Nabibilag na kita Armas da. Anya kaya Gaspar. Di mo la tartarimaan ti agmaniho. Kila at akinabig mo ti malabela. Urel nagpuligos ti lugan iti bigla pa nagprenom. San mo kadi anadlaw dagiti akikinamat alugan idong? Naimbagta na si puta ka. Gapo tinapagasa pa nagpataray ko. Agpipinaltog da. Kung agpasya. Nabibilag akalibre ti paltog nagyay. Sino nga tadag yung nagpipinaltog idong? Akikinamat na. Gaspar. Pulis! Delikadon sa dito yan. At damot tan pulis! Saan da ang mamingkang agpapaputok? Palaban da kita nakalugan iti nangisita pa na. Nita, adda pa yan nagpapatok da. Agpagunggandan sa amatan. Nakasagana da nakit yung makiin ni boss. Tita, agsisinong patin na iti katalbuong. Ito yakaan. Ay, sigurado madandanagan man itan ni madam. Opsam! Sabag, dandan niya akon. Oh, talaga nakabut-butang da kita kabusor. Nakaskasan na ang makipinal to matan. Talaga nabibilang da ti Armas da. Nabilbilang nga dayo ti Armas da ngamda kami. Sakbayan nakasubli ka dito balay, Chato. Nakapagsarita kami ka ni Hepe, kat namuak ti si Bubu kalapasamak. Natay amin dagiti nakalugan iti nang isit apan gob. Pulos asaan da kinayat si Moko. Aging gayta, kaslag tigtigar-garak pa lang iti nervyos ko, honey. Nakaragrag sa kaklakit din ang makisarasarita iti katulong. Kabayatan iti panagluto mi para iti pangrapyan. Napaikis sa kidimangag ko dagiti nagsasarano akan alpuong. Saan unay nga adayo dito'y tinakipinaltugan na iti atapon ni Hepe ang mabaybayada na kriminal? Napawat nga peso ti pinaltugan. Sino dagi chay? Kuna ti Hepe, awan pa kabigbigan da. Ang mga saan da taga dito'y. Imbestigaran da di amin. Ayan da Rodor. Ta makipangrabiidan dito eh. Pasensya ka na, honey. Awanan ganas ko amangan. Kakapanunot iti akas lakit di ko maapanggap takichay. Isumad lagayang nakabaybayag kayo. Naimbag man tasan kayo anairamraman kadagiti nagbipinaltog. Nutyak lang ta kinabig adagos ti Manuela, boss. Mga nagdidinong par kami. Ang mga inraman datapay ko mapinaltugan.
Amuyo ka din o sino dagijay ang nagbipinaltog? Ni Chato ti may sakan dagiti pulis nga escort ni Gobernador San Diego. Ken tinulungan ida dagiti pulis nga nawagan da. Wen, nalasin ko tilugan dagiti police escort ni Gob. Ngam, saan damat akadwa ni amigo yo, boss? Kaso'y tinapasamak. Nakita ka no, da Chato iti monitor ti CCTV tinangisi ta van, nakaparada iti kalsada malikudan ti balay da San Diego. Sakbaya nakasidag da Chato tapno si Tarenda kuma, akadwa na dagiti police escort. Nakalugan da iti van. Imadayod na, kat ditaan, nagkikinamat da ka nagpipinaltugan da. Kaya't naasawan, boss. Agsisim lakit tagitjay. Kat mangalala na lang tinapinta sa gundaway. Ngam, narigat asar kan dati balay ni Gob. Gaputan na ka CCTV. Ngam, asino nga tadagi jay, boss? Saan ko masungbatan da ita? Madaman nga gimimbestigar dagiti pulis no asino dagi jay. Nabibilig na giti armas da, boss. No diyak agbidot. Kaslak ka na giti na duma apaltog ar aramatan tayo. Anya? Oh, sino nga talaga dyan? Jaske, di mo't lang aminin umawag ni Leon no nasapulan na ni Mr. Cheng. Kat dayta ti sumaruno apaaramid ko keng kuana. Adalaman ti Rabi, hani. Apay, di ka pala maturog. Mapuyatan ka. Ano si Isa na kamang pampanunot iti napasamak, hani. Nawan anak pa ikitin iti ganas anangan para iti pangrabi. Kalma lang. Awan magdakas na pasama kanyak. Natay amin ang naglugan iti nangis itafan. Kasano na da kakatwata? Ay, Diyos ko. Naimbaglakit din ta nakita ni Chato day di alugan iti monitor ti CCTV. Ang mga nulibatan da kumatirumaot. Akin payagak pa yung makapanunot iti dayta. Sanda amarami dayta. Sanda pala nakapagtignay. Agparangan iti CCTV ti karawda. Kan adarag iti police escort ko amang salaknib kada tayo. Honey? Isardeng ta na pagsaritaan na itabanak, Virginia. Ilitam kit din ti maturog. Maturog kalatan, honey. Sana siya ti pampanunutam. Dinasayaat. Bumangonak. Tama pa nakagtumar iti pangpakalma. Parang makaturog akton. Rodrigo, siririing ka pa'y lagayam. Pasado alas 9 iti Rabi. Inururay ko nga wagan nakta mga nagpasokon kamanan. Kat kabayatan ti panagururay ko, daytoy. Naka-internetak. Tururay ti report dagiti polis na sino dagiti nakalaban da. Oh, adaman kayo man dakas na napasamak? Ay, anya lakit din. Amo ka di mo kaya ti may stress ka dagita abanag. Amot sa bali na patiging ka no sana ti panakikadwam ka dagiti amigam. Rod, san mo na pagproblemaan dayta? Diyak kaya tabihangan nak? Sayat. Sige, nasyot ko nam. Ng mabalin? Maturog tan? Makadigdigusak, dagaang anak ngamin. Nagmaya ti aggo pare ti shower. Apay, kasta ti ba nang kitam kanyak, Rod? Kasla kayat nakakadwaan, iti panagdigos ko. Oh.
Itay pala nga nakadanong tarito'y mansyon, Edong. Saan pa arim mo, boss? Ang mga numat maturog pailaan. Naimpag, tanangiyag ti katulong iti kape. Wan nga, Rod. Uri numat maturog ni madam. Kasta talaga na kiti babaknang. Maramid dati kay kayat ta, Idong. Umapal kan sakit di. Dakdakkel ti problema dagiti babaknang, Gaspar. Problema da, no kasano nga ad-adda pa'y abumaknang da. Natutupan na kumangata ni madam. Sa nodakas tigasat ni boss. Di baknang akmuten. No da kamintun ti agasawa kini madam. Edong, awan gaya man ti sigarilok. Panawan ka ba'y? Talaga adahita ti biyag mo. Sige, darasam. Amangan nung pagamuan tarumwar ni boss. Amigo! Nadamag ko tinapasama kidi Rabi. Isa pinasyar ka dito yung Kapitulyo. Daksang gasat, tanapay dagiti nakalugan iti nangisidafan. Kat saan na naamuan nagiti pulis no anya talaga ti panggapda. No apay ang nakaparada da iti likod ti palay. Natapsalat ti kapya dito Santa Barbara, amigo. Adan tumot la pagpatinggaan dagiti ang mapaspasamak, amigo. Kaputan saan to nga agbaligit kinadakes. Numanon nga awak, ti sinumpatak. Ni Ingrid di mo nang umawag kanyang. Kalpasan na, ni Mrs. Villarabas ajak namnamang ang awagan dak. No panunutak ka na imbag. Gusto mat kititimbagada. Sa itayan, imawag ni gobernadora iti kabangipang a probinsya. Nagpawat ti panagsarsarita mi. Ta nagatigtog ti inistorya ng ar-aramidan na kas asawa ti gobernador. Para iti pagimbagan ti probinsyata. Nga't adda apaki abinesyaran dagiti umili. Yaman ta. Si Marunong ay mawag. Hello? Inawagan na ni Ingrid, Virginia. Tumulong ka no, ang mga lokoy ken ka. Nga umanugot iti jaya ni Ingrid ken ka. Ani Mrs. Villarabas, ti mangisingasing mutlaang. Pampanunutag. Adan dagiti aramidag kas asawa ti gobernador. Sa bagay, husto mo't ka din ni Mrs. Villarabas. San ka di? Imbes, ani Ingrid, sikan ti mangidaulo iti foundation. Kas, asawa ti gobernador. Sigurado lagit di nga al-alis to ang makasidagdag iti nababak ng ang negosyante ken nangangato at tao. Agyaman naglauna iti panagtalik yung kanyak, Amanda. Dawan la ko mati na ira na papanak, Virginia. Umayak ko man dita balayo ita. Tapno makapagsalita ta. Sana bali, enton maminsan laangan. Uray ni Ingrid, ado mo tinapatag nga si Kason na itangaal daw, Amanda. Kunak man wadda papanan nyo kadagiti gagayem mo. Masangpetan ka mat diti mansyon. Mangilawlaw anda. Ad-adalakot nga rod anadagdagan ti suron ko. Anyat pa kasurunan?
Nalpasan ti tulag da Ingrid kan Mrs. Villarabas. Ni Virginia kanon ti mangida ulo iti foundation a binangay ni Ingrid. Dahil ti pakasurunam? Nasasayahat ka no ti gobernadora a mangida ulo iti foundation. Taiso ti ad-adda a makapagtignay amang buangay kadagiti livelihood program a makatulong kano kadagiti marigrigat. Panagkunak nagtulagan da general daitan kan ti asawa na. Nasika pa talaga. Kumpit kayo iti palabog ko. Rod, rumuarak matlang. Mhm. Agpakuyog aklangan ka ni Gaspar. Tapno adag bit-bit, no ada makurso na daag agatangan iti dakalabutik dito yung syudad. Maragsakan na kamakamoy ti dayta, Virginia, ni. Kablawan ka. Amok na kabaalam na ita. Napanunod ko na saysayat nga agpayso. No siya ti mangida ulo iti foundation, honey. Masa nga ilikin ton bigat ni Ingrid. Kanti asawa ti gobernador iti kabangibang a probinsya. Adna amok ka na pintas sa restaurant na pagkikitaan nyo. Dito'y latan balay. Tailutwa kida iti pangsa nga ilik kadakwada. Ada na panunod ko na pintas nga aramitan iti foundation. Panangpakan kadagiti ubing, aglalo iti away. Oh, adda man na napakaragsakak na itang imbagam, Virginia. Napintas na ita plano. Malagip ko lang idong. Anya nga tati panggap dagi dyan nagtagi armas ang nakalugan iti fan. No saan anadlaw at dagos ida ni Chato. No nakaparada ta iti likod ti balay ni Gob. Amangan no panggap da agudasan ni gobernador. Sino tinangbilin ka dakwada? May isa lang ti amok a makagura ni Gob. Ni Mr. Cheng. Gapo iti di pa nakatuloy ti Black Sun Mining. Tuso na jay asang lay. Inunan nakit din ni General Villarabas. Interesado launay ni Boss Rod kini Mr. Cheng. Ang mga pagsublian na tamanan ijay balawas. Iti karton ana puti-putan iti nalampaga lasok. Sino tinangyawat na ito'y para kini gobernador? Apa rin ang Chato? Gob, para kada kayo mo ito'y. Saan ko matakasangay? Apaya saan ang nagpabigbig tinang isagot iti daytoy? Gob, delikado. Ang mga nabumba matinagyan iti dayta karton. Igam kan bilag. Apay dito karton ana puti-putan iti nalagbagalaso. Sino tinangyawat iti dito para kini gobernador? Apa rin ang Chato? Gob, para kada kayo mat ito. Saan ko matakasangay? Apaya saan na nagpabigbig tinang isagot iti dayto Delikado, Gob. Ang mga nabumba tinagyan iti dayta karton. Panya? Agturungan dito'y darodor. Bam expert ti may sa kanakwana. Adda na kang kitimbagak nga mga nabumba tinagyan iti dayta karton. Ni, agkakaribusudan, Gob. Umadayo tayo dito'y. Rodor, da kayo ti makamoy ti dayta karton. Anyan, uriak lang nervyos, Gob.
Saan mo't gaya mo bumbagob? Kandela mo't laga ba na putiputan iti nalabaga alaso? Nasinjan da ito yan. Ngimisitan ti pabelo na. Ken madlaw tinagrunutan na. Adda papel iti pandag ti kandila. Ha? Adda na isurat. Governor Salvador San Diego. Katulad mo ang kandilang ito. Bilang na ang araw mo. Gob, addaman kasta idin. Wen, malagip ko. Adda pa lang na dya kandila. Ay, Ala, tawanan ti rumbang nga pagbutngan nyo. Agsubli kayon kadagiti trabaho nyo. Okay ka, Chato. Sumraktan iti opisina. wen gob. Pasos, delikado naman man ni Madam na ito. Ag nervyos lakit di. May nayon man na pagdandanagan na. Noanda kamang ti media makadamag iti daytoy. Kasaritak. Wana, No man news blackout. wana gob. Kan nasaysayat no pa imbestigaryolatan kadagiti pulis ti akin aramid iti daytoy. At tinasayat. I-review iti monitor ti CCTV camera dito Kapitolyo. Bareng adda pakabigbigan iti knya sino tinangyawat iti dayto karton. Wen gob. Ada nang ibaga kanyak. May sa abarito ka no, tinangyag iti dayta karton. May sa kano anyos boy. Bueno, ibagam ka dagiti security aid iti Kapitolyo. Tasapulin da dayjay anyos boy. Kunak man o kasarsaritam ni Chato. At dakamot gayam amay ti panagpaypayub-yub na dito nang iparadami ti lugan. Addan sa ti pakakumikuman na idong. Kaslat na pasamak dito Adda sapsapulan dagiti security aid kan dagiti police escort ni Gopo. Dayjay ti may isa ka kaduada. Rodorsa ka di tinagan na. Dagiti aglakla ko ti pagiwarnak mo ti kasarsarita na. Dayjay idong. Kadua na ti may sa abarito. Talagang sakit tingad na napasamak. Nadlaw ko pa ila itay. Nagtanta na butob ni Boss Rod ta danda ni awan pangiparkingan na itilugan na. No nakasaritak la ko man ni Chato. Mapalin kumaan namwak. No anya ti pakaringguran da. Amigo! No saan ka ngay may pinasyar dito Kapitolyo? Saan ko pa'y anak mo ang tinapasamak? Tawa mo't kasta padamag iti radyo. Jakim palubo sa may erwar na ti abanag ta false alarm, amigo. Sana bomba tinagyan ti karton. Nadikat may sa kandila. Kasta? Mabit lang, amigo. San ka dingad damanan kastoy di? Kalpasan ti pan nakapapatay dagiti naglogan iti van. Simmaruno ti pan nakaipang tatibiyag mo. No sino man ti akin aramid iti detoy. Mamakto matlang. Kat agsungbat iti lintag. Agan anad ka lang, amigo. No iti kinabilag dagiti arma sa takompiskar dagiti pulis. At dalaki dinabilag at tao anapaguram. Kat kayat na timang balaskin ka. Kumusta tinagmalam mo, honey? At dalakit tinapintas ngay padamag mo kanyak. Napugtuam ahan. Talaga nga da napintas ngay padamag ko kan ka. Nagtulagan mi kini Ingrid a feeding program ti umuna a proyekto mi. Iti panangidaulok iti foundation. Napintas. Magustok na ita na panunot yo.
Dakkalabanag dayta karagiti ubing anak ko rapay tinagtaudan da pamilya. Kat? Panggap mi nga iji San Mariano tiyo mo na apapanan mi. Anya? Inton bigat ka di daytan, hani? Padayo ijay. Saan ka mabutang? Awan mo't nga tandag itagdakdakiwas at tulisan ijay. Tanapayag mo't nga awan damat katakwada. Agkidawa kiti siguridad kadag iti soldado ang nakadestino iti dayjay. Siya ko ti makamoy ti daytabana gani. Kasaritak to ni Major Cordova. Kan kuyugan na kanitsato. Katsikangay. Aywan gayam. Adamot ni Rodor kan dagiti kakaduan na a police escort mo. Mapangnamnamaan dagi niya bodyguard ko. Takaduan na kanakwa na ti Scout Ranger. Ngam saan pa'y nga inton bigat, hani. Gaputay sagsaga na mi pailaang ang naimbag ti amin. O, sige. Kasapulan pa'y ang mapakaamuan ni Mayor Olarte kan ti asawa na. Tapno tumulong da. Wan gayam, boss. Malagip ko man kiti. Asino nga ta tinalimod a kabosor ni Gobernador San Diego? Sana may ibusan ti kalaban ni Gobernador. Takasano? Nakaing-ingot. Sana nga mo ti makikadwa. Pudno lao na ideta ko nami dong. Nasingit kami nga gayam. Ngam, hindi kinasaritak may panggap ti Black Sun Mining. Pinaay naktilo ko. Na kayo nga agpaiso ti umuna nga akin proyekto iti panagminas iti baybay, boss. Iti kwan, nag-interes ni General Villarabas. Namidwa kinasarita na. Ngam saan ngay manugot lata. Natangkan ti sangin na. Aging gaalimtaw ni Mr. Cheng. Nagtuso, boss. Agasam, pagamuan taadan dagiti heavy equipment ken ti barko. Tuso at akrot. Gapotasan na akaya tagpabigbig. Di ko magbarang kanyak tapno makapagtinulong kami tinlok. Mayat ko mga agpaiso. Nabilbilag kayo kumamanan. No agtipon ti persayo. Kabala ko reawan ni Mr. Cheng. Kat panagkunak at lut-lut na plano ni General. Kat may palabog tulat na jay a San Diego. Apo! Nagpintas kayo ni Tidayta Akawusyo, madam. Bagbagayo lang na niya. At ang sakit di masapa pa paano niya, oh. Or-orayak pa'y lang ni Ingrid. Tae tuloy may pagtulagan kan isagana dagiti masapul mi iti feeding program iti San Casimiro inton bigat. Ah! Nagmayatin Dayta, madam. Oh, kaslawan ti amo ni madam iti napasama kiti kalman na. Talaga na pintas dayto na panunot mi. Kat irogi mi iti San Casimiro, aging ka iti maunor amin nga ili. Natintasagit ni Tito Picoyo. Naragsak kayo, kaya mayati kakatawan niyo. Wengob, pagsarsaritaan mi nga ruti feeding program, maragsakan lakit di dagiti umili iti deta proyekto da madam. Ada dun to pa'y ati na pintas a proyekto mi, chato. Honey. Nanyaman na iti mapanunot mo ano sa yata proyekto. At daak lang iti likod naman eh. Kinasarita nak ni Ingrid nga kikita tayo dito'y balayo. Ngam, awan pa'y mitkayam. Imawag itay. Adada ka nun iti dalan. Inuray na lang dagiti kakadwana. Tapno na pimpintas matlang ti panakaplano iti feeding program. Anya? Oh, kaano ka di Dayta? Naglakit din nun niya ti pagsasaritaan.
Inton bikatan, amiga. Kat sapay la ko ma. Tama ka umay ka. Adayo lang amin iti San Casimiro. Ha? Di pa'y kat madadailan ti kinapintas ko. Amiga, sayang. Napintas da ita panggapyo ay, nairanamot ngamin nga dapapanan mi kadagiti amiga. Sayang nga agpaiso. Okay, sana bale. Inton maminsan laangan. Amom amiga, nakaragragsak ti makatulong iti pada at tao. Chato, kadoam to ni Virginia iti papanda di San Casimiro para iti feeding program. Una, Gob. Pakaragsakak lang na iti mangkuyog ka ni madam. Andarag iti soldado ang nakalistino ijay. Nasaysayat na daka amang bayabay kan kwa na. Sabali man kit diti malagip ko. Saan ka tinga mo ni madam tinapasama kiti kalman? Saan? Saan kami narimorda ita adamag? Inkadeng ko akas tati mapasamak. Sigurado saan manan nga gandanag. No, sino kiti akin arami titi day jaya? Saan yung kadi nga atapon? Ani Mr. Cheng, Gob? Awan pamanagnak tayo. Ngem planok ti mang bayad iti private detective amang sapol ka ni Mr. Cheng. Sino nga tangagpaiso takin tao? Kadag iti nakalugan iti van ang nakainkwentro da Chato kan escort ni San Diego. Panggap da ka iti mang kidnap kiniador kat iti pa'y mismo abalay na. Kalpasan na pinangtaan da pa'y tibiyag na. Sino ti adday ti likodan da gito'y apasamak? Adda nga tadyak hamo analimad. Kayat na ti mga gaw iti takam ni San Diego di Santa Barbara. Sa amabalin. Gasla na unag di panunutan nyo, boss. Ibagayaw lang, boss. Not na kaya't yung apatudas ka na kami. Tagtignay kami adagos kini Edong. Kas kay man lakalainganan ako na. Idimbaon kayo jay balawas. Awan mo't nararamidan nyo, loko. Boss, urayan mi lang ti panang bilin nyo kada kami. No kaano kami ngagsubli jay. Bayan nyo ba lang? Ang mga nuda kayo pa iti magudas kadag iti tao ni Mr. Cheng. Ni Mr. Cheng nga tati akin balay day nakita mi. Ang mga no ada pagtultulagan da kini Mr. Choi. No si bibiyag pa'y ni Mr. Choi kat nagtipon ti bilag da kini Mr. Cheng. Mamwak tumatlang. No kasta bilang tinapasamak, delikado ni amigo Ador, saan dalakit di asardangan. Amangan no saan tayo umadanon ni Madam ni Balayo, Gob? Makumikom da kano pailang kad Madam Ingrid. Kadagiti kasapulan da iti feeding program inton bigat. Sana bali, Chato. Amom, maragragsakan na kalag ito yung aramida ni Virginia.
Ay, rumbang laang matagob. Ngamin, ad man na maragsakan dagiti tao iti liderato yung gobernador. Gapo ka dagiti napipintas aganwat ni madam. Sigon ka ni Virginia. Masansan ka no pagsarsaritan da iti asawa ti gobernador iti kabangibang, dagiti proyekto da kas panang suportada ka dagiti asawa da. Puh, nagsaya atin no kastagob. Kastay masansan nga bagbagak, dagiti tao ti gapuna, no apay nga daak iti poder. Isuna tinang ipay kanyak iti igam ko nga agserbi. Masapa ka maturo gani. Sapaan nyo tagrubuatin to't migat, tani? Adayo ti San Casimiro. Wen nga agpaiso. Masapo la makadanon kami ija masapa, hani. Nagsarita kami manen ka ni Major Cordova itay malam. Sabtenda kayo tinagsapalan na mamagsinay ti dalan ti Maria Cristina kan San Casimiro. Nakasaritak mo ni Mayora Olarte. Maragsakan na kano kini Mayor iti da ito a feeding program. Nang ro na launay kini Kapitan Santos iti Barangay Arong. Inawis na ti Virginia, sumurot iti feeding program da iti San Casimiro. Ngam, pambarakon. Nagadayo. Adayong agbayso. Natulad man na mapanijay. Wen, kadwain ka nun ni Chato. Amangan na sumurot pa'y dagiti police escort ni Gob. Ada pa'y dagiti soldado ijay. Kasla nariribok madlaw na inijay. Di pa'y kasla mapandama kigubat. Para iti siguridad, Rod. Awantikas iti aganad, amumudan, saan ang mapakpakadaan dagiti mapasama. Sandamit nga tangay ramraman ni Virginia. Tanya ko mati maganap dano kas pagriyan. Gobernador tulata ni Ador. Boss, naturod ni Mrs. Virginia San Diego. No apay nga ijay San Casimiro pa tinapanan na. Ijay pa'y barangay Arong. Nga ado ti loko-loko. Anya nga ta no, boss? No anya? Mapayad di mo ituloy ti kahit mong ibagagas para. Kaslam mo kung anya ti pampanunutan ni Gaspar. Ikantay di pagnakman ni Gobernador San Diego. Ni Madam Virginia, ti pagikarwan tayo. Anya ti kunamidong. Kaya't mutad na kayo kang Gaspar ti patayak, itamot lang? Igam kan Bilay. Naturod ni Mrs. Virginia San Diego, boss. No apay nga ijay San Casimiro pa tinapanan na. Ijay pa'y barangay Arong. Nga ado ti loko-loko. Boss. Anya nga tano? Oh, anya? Apay adi mo ituloy ti kahit mong ibaga, Gaspar. Kaslam mo kung anya ti pampanunutan ni Gaspar. Ikantay ti pagnakman ni Gobernador San Diego. Ni Madam Virginia ti pagikarwan tayo. Ulitin man timbagamidong. Kaya't mo tadwa kayo apatayag kan Gaspar itamot lang? Karunod lang una ni boss. Anya nga tatiga po na. Boss, saan? Dahito'y titandaanan nyo. Saan nyo agargarawan ni Virginia? Awan ti basol na tapno iramraman nyo!
Ngam boss, no kidnapan tayo ti gobernadora. Sa pasok kun tayo ni Gobernador San Diego. Gundaway tayo matdetan. Kanibursanan na nakuan. May soko pa. Ito'y... Unya! Kasi ka, Gaspar. Kaya't bumati makulatay ti paltog. Di mo ulitin day tayo dong, ha? No, di mo kaya't apakan ng kay ti bala! Nakasaksakit pelat irosok ko. Anadugsul itiputan ti paltog. Mapanik kamon idong no kasano ti kinarang gas ni Boss Rod. Uray da tayo atalken na at tao na. San abumdeng amang gudas ka na tayo. Gaspar, anya kaya. Makitam lang arudan nga ilusak. Isuman nakpela. At ito'y diarak idong. Ito'y ti mangip iti sa mamarikliknam. Agyamanak. Saan ka kadiamas daaw? No apay akas taunay ti panangili ka kanibos kini gobernadora? Saan na kaya't nga iramaraman tayo? Jaknam naman dete nga aramidan ni Boss Gaspar. Natusoak. Nagkintayagak iti panangipang tana. Apakanan na iti bala ti paltog na. Kunap na nakaturog kan, Rod. Saan ka nga minanapasungadan iti beranda apagin inuman yu kada Gaspar kan Edong? Nalamis di tarwara. Iswa dito isalas tinang ituluya ka naginom. Kalpasan na nakapanaw da Gaspar kan Idong. Palamin ka unay nga iso. Naka-jacket kan nakapajama ka pa eh. Kasapulam timang pabarak. Iso nagtimpla kiti kape alinao ka kiti ara kamanda. Amangan no saan lang akape kan arak timang pabarakin ka. Malamin ka. Ngam, baraan na, Rod. Sige. Tayo nakpay man agdigos. Iturog kunton. Sige. Sumarunuak, Amanda. Okay. Nakapungtutak kada Idong kan Gaspar. Sinarbag na kaya eh. Kapag isulan, ti panagrubot tayo, madam. Sumsumrek tayo ni ti Villanueva. Danda ni makadanon tayo ni ti nagsapalan na mamagsinay ti Maria Cristina kan San Casimiro. Alas 6 ni tagsapat siya to. Sumingsingisingan ti init iti pantok tinatayag abantay. Wen nga rod, madam. Dahita ti katayagan na bantay iti si Bubukol as Santa Barbara. Iso tayo ti bantay kim mabalyo. Nagpinta sa buyan ti si singising ti init. Dahitan ti nagsapalan. Madamdama lang. Sumrek tayon iti San Casimiro. Chato, nagatun nga armado iti igit ti dalan. Delikado. Anyo ti kaya nasawan na ito eh. Ay na, urayak lang nagkintayag iti makitak dagiti armado a nagiintar iti igit ti kalsata, Chato.
Dagiti soldado mo't gay makinasarita ni Ador amang bayabay kadata. Nakigtutak mo titay, madam. Tadyak na ilasin na dagos dagiti uniformida. Ngam, adan sakit di phobia, yun na makakita iti nagtagi armas. Gapo ka dagiti napaspasamagan iti napalapas tiyato. Hangam, masapul apok ka wag tibutang iti kaunggak. Kat pakiridag tinakam ko, tapno maipatungpal dagiti proyekto. Wala, madam. Ni. Siguro, nasa pataon na edimten. Nga masigurado. Madam damalaang sumangput-mutten dagiti nutrisyonista. Karaman dagiti ubing ama benepisyaran iti feeding program. Inyawag ni Mayor Olarte nga dakano ni titalan ni Mayor. Amom tiyato. Itapay laang tiyakon may latawan tiragsak ka marikrignak. Kastoy kayam tirik na tagsirbi. Maragsakan ang para kada kayo, madam. Agyaman agyato. Agturong dito ni Ingrid, kanda kiti kakaduana. O sige nga rod, madam. Panahon kayo biit. Ay banak ni Rodor. Adan sakit di ba ka na kanyak? May kaawa kiti kawan ni Chato. Ngam, ad-ada kasapulan ni Virginia. Kaya't ko siguraduan ti siguridad ti asawak. Kaya ta may sagmak. Kanayon kumatkat diya patib ka rin ti patinakam na. Awagak man ka di. Agringan ti cellphone na. Hello, honey. Honey? Kapampanaw ti sangailik. Isa nalagip kang awagan. Kumustahan kayo? Madaman ti feeding program, honey. Kalpasan da ito'y. Agturong kami iti session hall iti munisipyo. Dahil iti pagsasaritaan mi kada mayor. Masapol ti evaluation diti da ito nga araramidan mi. Kamlawan ka, honey. May pagpanakkel kalaunay. Maragsakan agparakin ka. Suportak kan kakas gobernador dagito yung araramidag, honey. Nagkaragragsak tayo sirbi. Amok nga do ti masapol nga aramidan tayo. Apaka benepisyaran dagiti umili. Kasi ti kanayon nga ibagmagakan ka, dagiti umili ti kapatgan. Isuda ti igam ko, kan nang ipaay ka nga iti bilag kas gobernador. Anya idong. Nasakit pa lang ti buksit mo, kinulata kiti paltog. Amumitan. Boss, noan niya tibilin nyo. Isulang titong palan mi. Saan kami nga ginlalay? Naimbag tamom dayta. Wen gayam, boss. Kunak man o dadumtang a shipment. Nakapimpintas kumagundaway iti mariribukan ni San Diego gapo iti Black Sand Mining. San lang kami naratuloy. Ngamadan to napintas sa gundaway, idong. Awan nga rod ti pangibaonan nyo kanyak kita. Awan. Agina na kayo pailaan. No adda mapanunot ti apapanan kan Gaspar, makamo kayo. Ngam saan kayo ngagdordorsok? Saan kayo ngagararamid iti pagkadadailan tinagan ka? Namnamaan nyo dita, boss. Mapanak man nga rod iti ayan ni Gaspar. Amangan o adam mo na pagpasyaran mi. Saan ko mga dayo una ija balawa sa idong. At napintas a resort ijay.
Naglawat iigid ti baybay dito Santa Barbara. Adayo pinpintas dito ngum iti uray sa dino a probinsya. Kan pambarantametten amang siim iti dakkel abalay nga atapen ta ako kwa ni Mr. Cheng. Nawan ti mandar ni boss. Santa ngagtignay. Amang ano maipasubo tapay itirangat. Andan ti pagbut ngam kinigalban ti anya. Berber nga samlatan ti amo ta. Kumusta nga tanta Pepe? Amang ano makurso na tanda ni Gobernadora. Bibiyang ko pa'y. Milagro. Saan ka rin mo haritangal daw, Amanda? When no, day off mo. Anya, day off mo pagpagam. Di naksot din. Ang mga nukayat mo nga agsubang tamanan. Agpungtot ka man ako nakadagosen. Ket si Karod. Apay adi ka rin muar. Nagadoan negosyo nga si kaswam ko ma. Adda dagiti talaga ka tao. Iso ngawan problema iti dayta. Okay. Sige. Inakman kiti maturog iti kwarto ta. Ngam, di naksing-singaan, Rod. Sige, makamu ka. Bye-bye. Oh, ni Mr. Sokor. Hello. Ano ya? Ada problema mo ka dagiti empleyado? Sige. Umayak lang dita. Wen, pagsaritaan ta no anya dayta a problema. Okay. Urayin na. Bye. Nalpas mat gaya man ti meeting niya, madam. Ada ka di pa'y aramido niyo? Awanan, agawid tan siya to. Ang mga nukasapulang matantina na. Sa bagay, nung nasama pa inton sumangpot tayo syudad, agreportak to pa di Kapitolyo. Mga ada kasapulan ni Gubkanyak. Mararingan na kan sakit di iti kinagagat ni Ador. Saan mo matakayat ti agena na? Anya ti chay? Anya ti kayat asawan dagi dya kanal buong tsato. At tansa pala na batbat at ulisan. Madam, di kayo una agdandanag. Agkan na kailan. Nalapusan day tangar aramidon dagi ti managtaktakas. Anya ti kayat da. Mangbut-but ang dalatan akanayon. Nabayag lang agpayson na jak pimasyar diti faktorya ni Mr. Sokor. Sana magawidan ti panagbak ng tiloka. At damanan sa bali wino kabarbaro apasdak anapatakdara. Wan nga rod, boss. At ang sama na nagatang na. At da bulbuldoserin dahi tinayjaban da. Wan, at daman nga ta nagilako iti dagana. Amok no kasano ti kinasikap ni Sokora. Arig na dawatin na ti presyo ti daga. Talaga kasta, boss. Pagbiyagan ti kinasikap. Apay ng impalubos ni Gobernador San Diego. Ti pan nakapatag ti tapaw daytoy apas at ti kabanbantayan. Awan ti agbiag iti anyaman amula ken ruot iti dati apaset idong. Nabato ken napitak ti daga. Ti malat met daytoy iti soil testing. Anya dagi jay, boss?
Nagadun samot tinapukan na kayo. Problema dito ni Mr. Socorro. O sige, panawang kayon. Ang mga urayin na kon, tikayem ka. Idong. Wad sa ngakpaiso. Mapantakitaan ti bulbuldo sa randa. Datakkel sa ngagpaiso akayo, dagiti napukpukan. Kuy daw. Numaamuan da ito na gobernador San Diego. Saan nalakit di apaboran? Umadula ang dagiti kabusor na. Panyalakit din dagigyat at tao. Nairanapan ti kaadayo kada Virginia. Nagpipinaltog da gapulang iti atap a paragsaor iti paragsusugal da. Nagnervyos man itayin, ani madam. Yung nadlaw ko kasala timib karon, ti pakinakam na. Anya ti kayat mo asawa ni ti dayta, Chato? Saan ka nung matlaangan amaming ka, dagiti managdakda ka sa mga riribok? Impapan na adagos ngamin at tulisan, dagiti nagparno iti kanalbong. Nabayagan nga wanda magkaragiti tulisan. Sigun na itaka ni Major Cordova. Iso ako na ni Hepe, pasamak tayo jay, adi mapakpakadaan. Imbes ko mga trabaho da. Saan man? Imbag ko maano awan nagsaor. Angam, nurepay. Sugal na ita. Dakas. Kasaritak to ni Colonel Mercado. Tapno maingatan ti panakaisardeng ti paragsusugal. Takkel gayam ti problema dagiti trabahador iti faktorya ni Mr. Socorro, Idong. Naimot ka numat nga agpasweldo. Nakarigrigat ka no pa iti trabaho da. Iso nag-asat tapay lang. Naungat ni boss. Saan ta problema ti kwarta? Paslawan sir biti kwarta kini boss. Daytoy asokoro. Isumot lagaya mabumakbak nang. Nagmayat apatayan. Nyati ko nam, Edong. Inutil dagito'y atrabahador. Tinulad mo ba ni boss? Gaspar, no siyak ti trabahador da ita asokoro. Patayak langan. Ni Boss Rod, agturungan dito'y. Saan ka narumwar, Rod? Itayak pa yan nakarubwat kan mangururay ken ka. San mo ka di ananggag ngay mawag ni Mr. Socorro? Day dyan lang nga problema. Di na balikatan dagiti trabahador na anareklamo. Apay, ano ti problema may ti day di agayem mo akirmat? May isa ka pa'y. Saan kit din? Bak na nga negosyante. Ngem ko na ni Margot nga asawa na. Saan na kano nga ikan iti kwarta? Rod, amangan met no, saan laang amay maysa ti asawa na? Naibaga kanyak ni Chato tinapasamag iti San Casimiro. Naranaamatan ti riribok. Nakarit na kiti butang ator. Ngam nabayag apin ang panunot ko. Kastoy kadilatan akanayon ti mapaspasamak. Saan ngagliway dagiti pan nakabagitilinteg. Araramiden dati amin. Tapno agtalin ay tilinak kental na. Adda maaramitak tapno agpatingkan tagaytoy amapaspasamak ator. Anya ti kayat mo asawan, Virginia.
Anyapay dagiti sumaruno a mapasamak. Papagayam, di yuliwayan natin gen ti tuloy tinubela arapauluan. Igam ken bilay. Insurat ni Delfin Dumayas. Iti direksyon, Luvimin Aquino Sr. Produksyon Supervision, Leti Astudillo Aquino. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center. Isagsagot kata kayo, ti Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines.